Enne teist maailmasõda oli Valga raudteejaama hoone selline, kuid 1944. aasta sügisel juba selline. Anno Domini 2023 on Valga raudteejaama hoone aga hoopis säherdune. Valga tähtsaim tänav, kesktänav, nägi enne teist maailmasõda välja selline. Praegu on ta aga hoopis taoline. Paljud majad siin tänaval hävinesid teise maailmasõja käigus. Valgale andis linna õigused legendaarne Poola kuningas Stefan Batori. Toimus see aastasadu tagasi, aastal 1584. Maakonna keskuseks sai Valga linn aga 6. septembril 1920, mil moodustati Valga maakond. Alates Eesti vabadussõja aegadest on Valga omapärane linn. Ta jagati nimelt kahe riigi vahel, Eesti ja Läti vahel. Valga oli linn, mida julmalt räsis teine maailmasõda, nii nagu ka paljusid teisi Eesti linnu. Kui enne 1940. aastat elas Valgas circa 10,500 inimest, siis 1942. aastal 8,500. Ilmselt läbi aegade kõige kuulsam valgalane on Eesti esimene olümpiavõitja Alfred Neuland. 1924-40 tegutses ta Valga linnas ärialal ja ta oli muide ka Kaitseliidu Valga maleva spordipealik. Kuperjanovi 14 hoonele on paigaldatud mälestustahvel, siin majas elas Alfred Neuland. Muide, üks huvitav fakt Valga raudteejaama kohta. Aastal 1900, aprillikuus, sõitis Valgast läbi Nõukogude riigi tulevane rajaja Vladimir Lenin isiklikult ja 1984. aastal pandi Valga vaksali seinale ka vastav mälestustahvel. Aastal 1902 asutati Valga selts säde ja 1911 sai see selts endale uhke teatrimaja, mis asub mu selja taga. Teise maailmasõjal oli see teatrimaja väga paljude sündmustega otseselt seotud. Erinevatel põhjustel on see maja aegade jooksul palju muutunud. Enne teist maailmasõda nägi see maja välja taoline. 24. veebruaril 1902 asutatud säde seltsist kujunes Valga linna seltskondlik ja kultuuriline keskus ja selle suveajas korraldati näiteks maakondlike laulupidusid ja ka põllumeeste seltsi näitusi. Säde teatrimaja taga asuvas pargis toimusid teise maailmasõjal mitmed olulised rahvakogunemised. Tänapäeval näeb see ala välja aga hoopis selline. Siia on paigaldatud ka tuntud maailmarändur kirjandusliku kuju Toomas Nippernaadi kuju. Mu selja taga paikneb Valga üks tuntumad hooneid, nii nimetatud Senkeri villa. 1935. aastal avati siin ohvitseride kasiino ja kasiino avamisel oli kohal ka Johann Laidoner isiklikult. 1941 paiknes siin Nõukogude hävituspataljon ja hiljem oli see hoone Saksa sõjaväe käsutuses. Valga raekoja hoone oli ka teise maailmasõjal oluline. Selle ees toimusid ka mitmed rahvakogunemised. Vaatame vanu postkaarte, millel on kujutatud Valga raekoja hoone. Tsaari ajal nägi raekoja hoone välja selline. Mõnikümmend aastat hiljem, 1930. aastatel ehk siis enne teist maailmasõda, oli hoone aga taoline. Just Valga on see linn, mis saab tunda uhkust fakti üle, et siin tegutses Eesti esimene eestlasest linnapea. Ja see linnapea oli siis Johannes Märtson, ta oli linnapea 1902-17. Juba 19. sajandi lõpust oli Valga raudteejaam väga oluline liikluskeskus ja on loomulik, et ka teise maailmasõjal oli Valga kui raudteekeskus oluline mõlemale sõdivale poolele. Nagu juba mainitud, oli Valga väga tähtis raudteekeskus ja mõlemad sõjalised pooled olid huvitatud taganemisel võimalikult suur osa raudteetaristust purustada, et vastane ei saaks seda enda huvides kasutada. Enne teist maailmasõda kutsuti Valgat lausa raudteelaste linnaks. Raudteelase perekonnast oli pärit ka näiteks teise maailmasõja kangelane Alfons Rebane, kes sündis Valgas. 1939. aasta sügisel tekitas valgalastes suurt seltskondlikku ärevust baltisakslaste lahkumine Eestist Hitleri kutse peale siis. 1939. aasta seisuga elas Valga linnas ja maakonnas circa 150 baltisakslast. Nad kogunesid 26. oktoobril Valga raudteejaama ja juba järgmisel päeval, ehk siis 27. oktoober, lahkusid nad aurikul, mille nimi oli Der Deutsche, Saksamaa poole. Üks tuntumaid balti sakslasi, kes Valgast lahkus, oli Valga haigla kirurg doktor Fritz Steen. Muide, kui balti sakslasi saadeti Valga raudteejaamast ära, siis üks oli neist öelnud, kui ta astus rongi peale. Tsiteerime. Pean tunnistama, südamesse olete kasvanud, eestlased, ja see maa nüüd tunnen.
1940. aasta suvel toimusid maailmas väga ärevad sündmused. Näiteks 14. juunil 1940 hõivasid sakslased Pariisi ja Eiffeli torni tipus hakkas lehvima Haakristi lipp. Mööda Pariisi tänavaid võisime näha kõndimas isegi Adolf Hitlerit ennast. Nüüd leidis Jossif Vissarionovits Stalin õige hetke likvideerida Eesti iseseisvus ja 17. juunil hõivasid Nõukogude väed lõplikult Eesti vabariigi. Teatavasti oli 1939. aasta sügisel sõlmitud Eesti ja Nõukogude Liidu vahel niinimetatud baaside leping ehk vastastikuse abistamise leping. Siis Valga linna Nõukogude baase veel ei tulnud, kuid 19. juuni 1940 tulid Nõukogude sõjaväelased Valka küll. Nad jõudsid kohale, sõites läbi Antsla ja Võru. 22. juuni 1940 jõuti ka Valgas niinimetatud töörahva demonstratsiooni korraldamiseni. 22. juunil 1940 organiseeriti siin Valga rajakoja ees punaste lippude lehvides toimuv miiting. Siin trepi peal pidas kõnet kommunist Adolf Päss. Tervitusi saadeti punaarmeele ja Nõukogude juhtidele. Nimeliselt mainiti siis ära Stalin, Molotov, Vorošilov ja Zhdanov. Adolf Päss olevat oma kõne kokutades maha lugenud paberilt ja tema kõnet saatsid iroonilised vahele hüüded, naer ja koolipoiste vile. Valga rahvas teadis Adolf Pässi kohta rääkida seda, et 1924. aastal olevat Päss välja visatud Valga gümnaasiumist seetõttu, et ta oli osalenud 1. detsembri 1924 kommunistlikus mässukatses. Juba 1940. aastal hakkasid Nõukogude okupatsioonivõimud ümber nimetama ka Valga tänava nimesid. Näiteks Kesktänav ja Kuperjaanovi tänav ristiti Nõukogude tänavaks. Esimesel Nõukogude aastal ehk siis juba 1940 algas Eesti Vabariigi aegsete juhtivate politseitöötajate ja Kaitseliidu töötajate taga kiusamine. Represseeriti ka omavalitsuste töötajaid. Nende repressioonidega püüdsid Nõukogude võimuorganid muuhulgas ka valgalastes külvata hirmu. Vaevalt oli Eestis sisse viidud Nõukogude võim, kui kohalikud Valga kommunistlikud võimumehed hakkasid maha võtma ja lausa hävitama vabadussõja mälestusmärke. 13. septembril 1940 pidas Adolf Päss kõne, kus ta rääkis vabadussõja monumentidest. Ta ütles niimoodi, et need vabadussõja monumendid on püstitatud kõige verisemate töölisklassi vastaste tegelaste mälestamiseks ja et kohalikud elanikud ei saa neid enam taluda. Septembris 1940 purustasid Nõukogude okupandid ka Priimetsa kalmistul asunud vabadussõja mälestusmärgi. Saksa okupatsiooni ajal see mälestusmärk taastati, kuid juba 1944 lõhkusid nõukogulased selle uuesti ja samas taastati jälle 1988. aastal. See on siis 2,3 meetrit kõrge kolmest osast koosnev graniittahukas. See Priimetsa kalmistu vabadussõja mälestusmärgi lõhkumine toimus siis 21. septembril 1940. Muide, see mälestusmärk oli püstitatud 11. oktoober 1925, avas selle Jaan Soots. Valga linnapargis asub 11. oktoobril 1925 avatud vabadussõja mälestussammas. Selle samba avamisel eemaldas sambalt katte sõjaminister Jaan Soots. Samba taga paikneval pronks bareljeefil on kujutatud pajul lahingud Julius Kuperjaanovi juhtimisel. Selle samba autor, nagu paljude teiste vabadussõja sammaste autor, oli Amandus Adamson. 1940. aasta sügisel Nõukogude okupandid hävitasid selle samba. Ka linnapargi vabadussõja mälestusmärk lõhuti 21. septembril. Oli juba öö, kui kolm meest ronisid kuju otsa ja proovisid seda kuju sealt lahti kangutada. Ei õnnestunud. Siis pandi kujule silmus kaela ja veoautoga kisti see kuju aluselt maha. Alus lõhati hiljem päise päeva ajal. Kommunistid olid juba Eesti vabariigi ajal proovinud seda vabadussõja võidu sammast linnavargis rüvetada. Näiteks 1. mail 1934 oli paksu punase värviga samba ühele poole kirjutatud. Maha töörahvad timukad, teisele poole elagu Eesti kommunistlik partei. Valga Jaani kiriku külge on paigaldatud mälestusmärk,
mis on pühendatud siis vabadussõjas langenud Soome vabatahtlikele. Kas see mälestusmärk on tegelikult taastatud? 1940. aastal hävitasid selle Nõukogude okupandid. See mälestustahvel Soome vabatahtlikele oli avatud 1. veebruaril 1934, ehk siis natukene aega enne vaikiva ajastu algust. Kohal oli riigivanem Konstantin Päts, kohal oli ka toonane riigikogu liige Johann Laidoner. On erinevaid jutte selle kohta, kuidas kommunistid proovisid hävitada Soome vabatahtlike mälestustahvlit. Näiteks olevad nad üritanud maha kiskuda seda Jaani kiriku seinalt, kuid nad ei jõudnud ja jõuetus vihas olevad kommunistid selle mälestustahvli valgeks lubjanud ja mõni päev hiljem kiskusid nad selle ikka maha. On aga räägitud ka seda, et tegelikult kommunistid võtsid selle mälestustahvli maha enne kui vabadussõja võidusambad juba 17. september 1940. 1941. aasta juunis seisid Valga raudtejaamas ka küüditamisvagunid, ehk siis niinimetatud loomavagunid. Ühte kokku küüditati Valgamaalt 150 inimest ja nad lahkusid rongidega Petseri suunas 17. juunil 1941. 22. juuni 1941 oli päiksepaisteline ilus suvepäev. Mis siis toimuma hakkas? 22. juunil 1941 ründas Adolf Hitler suurte jõududega Nõukogude liitu. Algas Nõukogude Saksa sõda ja õige pea sai sõja sündmusi tunda ka Valga linn. Teade sõja puhkemisest levis lausa kulutulena talust tallu ja majast majja. Kõikjal võeti see vastu rõõmuga. Alates 22. juuni 1941 võisime ajalehest Valga enamlane pidevalt lugeda, kuidas kutsuti üles võitlema Stalini suure asja eest viimse meheni. On täiesti selge, et Adolf Hitleri kallaletung ehmatas Nõukogude võimumehi. Valgas anti esimene õhuäire juba 22. juuni öösel vastu 23. juunit. Nimelt märgati, et üks Saksa luurelennuk on ilmunud Valga kohale ja pildistab raudtee sõlme. Juba sõja puhkemise päeval 22. juuni kuulutati Valgas välja sõjaseisukord. See tähendas, et liiklemine tänavatel peale kella 21 oli keelatud. Muide õhualarmi sireen paiknes Valgas säde teatrimaja katusel. Juuli algul 1941 pommitasid sakslased ka Valga linna. Üks pomm kukkus säde teatrimaja hoovi. Teine pomm näiteks äestas seda kesktänava piirkonda. Siin hävines tuntud restoraan, mille nimi oli Tuu Nord. Pommitamise tõttu pages Valga linnast kogu kommunistlik aktiiv eesotsas Adolf Pässiga. 24. ja 25. juuni 1941 hakati Valga elanike käest rekvireerima nii mootorsõidukeid kui ka hobuseid ja 27. juuni hakati ära korjama ka raadioaparaate. Muide olgu mainitud seda, et Valga hobused 800 tükki koguti kokku Priimetsas asuvasse kogumispunkti ja need Eesti hobused saadeti Murmanskisse. Kokkuvõtvalt võib 1941. aasta juuni lõpu ja juuli alguste sündmuste kohta Valgas öelda, et oli tõeline sündmuste tohuva pohu. Näiteks hakati ööl vastu 5. juulit rüüstama bolševike poolt ka Valga ärisid ja ladusid. Ja mis seal salata, nende rüüstajatega liitusid ka mõned kohalikud elanikud. Üldiselt võib öelda seda, et 1941. aasta juuli algul oli kommunistidel põgenemisega kibe kiire ja seetõttu jäi neil hävitamistöö Valga linnas poolikuks. Metsavendade gruppe leidus 1941. aasta juuli algul Valgamaal rohkesti ja nad tegutsesid väga aktiivselt. Ja võib öelda seda, et enne Saksa vägede kohale jõudmist oli valdades ja linnades kohalik võim Eesti metsavendade poolt juba üle võetud. 1941. aasta juulis tegi Eesti meestele kõige rohkem peavalu see, et polnud relvi, millega kommunistide vastu sõdida, sellepärast et 17. juunil 1940 oli Johann Laidoner annud välja määruse, millega ta relvitustas Eesti Kaitseliidu. Eesti mehed pidid tooma oma relvad kõik kodudest ära. Valgamaa Kaitseliidu maleva hoone paiknes Kungla tänav 23. See maja oli pärast sõda Nõukogude ohvitseride hoone, kuid ta põles maha. Praegune Kungla 23 on seega hoopis teine maja.
Valga linna partisanide tegevus 1941. aasta juuli algul päästis Valga linna suurematest purustustest. Nii õnnestus neil päästa näiteks Valga raudtejaam. 5. juulil olid Nõukogude hävituspataljonlased süüdanud küll raudtejaamas kütuselao, kuid muid hooneid neil hävitada siiski ei õnnestunud. Kui 1941. aastal pääses Valga lahingutegevusest veel suhteliselt väikeste purustustega, siis 1944. aasta sügisel olid purustused väga suured. Tõsi, need pole võrreldavad ei Tallinna, Tartu ega ka mitte Pärnu omadega, kuid siiski cirka 34% elamispinnast hävines. Eriti suuri purustusi oli Valga kesklinnas. Esimesed Saksa sõjaväelased jõudsid Valga linna 8. juulil ja siis lehvis säde teatrimaja katusel juba Eesti lipp. Rohkem sakslasi jõudis kohale järgmisel päeval 9. juulil ja Saksa välikomandant jõudis kohale 12. juuli ja ta ütles, et võim Valga linnas on nüüd kindlalt tema käes. Kui sakslased jõudsid kohale, oli linnaelanike seas meeleolu ülev. Sakslasid tervitati avatud akendel rõõmu hõisetega ja sakslaste auks helisesid ka Valga kirikukellad. 14. novembril 1942 kirjutas Valga ajaleht sellest, kuidas kaks päeva varem, ehk siis 12. novembril, külastas Valga säde teatrimaja kindralkomissar Karl Sigmund Litsman ise. Litsman olevat võetud vastu marsiga, mida mängis talle orkester, ja Litsmani kogunes siia teatrimaja kuulama muljetavaldav arv inimesi üle 1000. Ega Karl Sigmund Litsman polnud sugugi ainuke poliitiline suurus, kes Valga säde teatrimajas käis kõnega esinemas. Näiteks mõni aeg varem, 6. märtsil 1942, esines seal täissaalile Eesti omavalitsuse juht Hjalmar Mäe. 1942. aasta jaanuaris jagati Eesti 7 piirkonnaks ehk reisiks. Valga maakond kuulus Tartu piirkonda ja Tartu piirkonna komissar, kelle nimi oli Kurt Meenen, asus siin samas endises Kaitseliidu hoones. See sama Kurt Meenen andis 23. septembril 1942 kohalikele elanikele tagasi bolševike poolt natsionaliseeritud majad ja see tagastamisüritus toimus samuti säde teatrimajas. Saksa okupatsiooni ajal asusid suurimad sõjavangilaagrid Eesti pinnal, Viljandis ja Valgas. Juba 1941. aastal hakkasid sakslased Valka rajama sõjavangilaagrit. Kuhu see siis tehti? Karjatänava lõpus praeguse aktseselts Valga Vesi hoone koha peal asetses sõjavangilaagri vahitorn ja idavärav. Sõjavangilaagri suurus oli cirka 10 hektarit ja see paiknes Valgas selles piirkonnas. Tänapäeval muide paikneb siin ka Valga lihatööstus. Näiteks 1942. aasta augustis olevat Valga sõjavangilaagris olnud 3400 sõjavangi. Saksa ajal kehtestati toidukaupade osas kaardisüsteem, ehk siis toiduainet sai kaartidega osta vaid kindlatest kauplustest. Normide kohta öeldi, et seda on elamiseks vähe, aga suremiseks palju. Eriti raske olukord oli suhkruga ja nii mõnedki maaelanikud ja linnaelanikud hakkasid oma aedades ja põldudel kasvatama suhkrupeeti. Universaalne valuuta muide oli Saksa okupatsiooni ajal puskar. Isegi karmid karistuse ähvardused ei hoidnud ära inimesi puskari ajamisest ja puskarit kutsuti rahvaseas lepiku liisaks. Raske olukord oli Saksa okupatsiooni ajal ka jalatsite ja riietega ja muide 1944. aastal keelasid Saksa okupandid ära selle, et taludes võis ilma loata loomi tappa. Isegi loomade häda tapuks oli vaja vastavat otsust. Seanahad ja veisenahad tuli anda kõik riiklikesse kogumispunktidesse. 24. veebruarit ehk siis Eesti Vabariigi iseseisvuspäeva oli Saksa okupatsiooni ajal lubatud tähistada, kuid seda nimetati vabaduspäevaks. 8. juulit ehk siis päeva, mil sakslased jõudsid Valka, kutsuti aga vabastamispäevaks. 8. juuli hommikul 1942 ehk siis Valga esimesel vabastamispäeval mängis Valga linnakiriku tornis orkester koraali. Suuremaid Saksa üksusi teise maailmasõjal Valgas muide üldse ei olnudki. Mitmesse koolimaja oli aga sisse seatud Saksa sõjaväe haiglad ja üldiselt suhtusid Saksa sõjaväelased valgalastesse heatahtlikult. Muide tuleb ka mainida seda, et nii mitmedki kohalikud Valga preilid ja mis seal salata isegi prouad lõid Saksa sõjaväelastega ehk keskmisest sõbralikumaidki suhteid. 13. augustil 1944 olid Nõukogude väed
väed hõivanud Võru ja algas peale tung Valgale. Rinne takerdus aga väike Emajõe joonel ja 19. septembril taganesid sakslased nii Tõrvast kui ka Valgast. Valga linnas toimusid veel küll mõned tänavalahingud, kuid põhimõtteliselt hõivas Nõukogude vägi 19. septembril juba tühja linna. Nõukogude vägede jõudmine 19. septembril 1944 Valga linna oli osa suuremast sündmuste ahelast, mille käivitas 16. septembril samal aastal Adolf Hitleri luba taanduda Saksa vägedel siis Eestist ja Põhja-Lätist. Seda nimetati plaan nimega Aster. 1944. aastal pommitasid Nõukogude lennukid puruks Valga raudtejaama erinevad hooned. Raudtejaama peahoone õhkisid aga sakslased. Pärast teist maailmasõda taastati Valga raudtejaama hoone ja on räägitud, et tööd olevat ära teinud Saksa sõjavangid. Saksa sõjavangide kalmistu paikneb Valga linna ääres. Nagu juba varem mainitud, purustasid sakslased Valga raudtejaama hoone. Hiljem ajasid kommunistid sakslaste süüks ka need purustused, mille olid tekitanud kas Nõukogude suurtükivägi või lennuvägi. Valga Priimetsa kalmistul paikneb ka teises maailmasõjas langenud punaarmeelaste ühisaud suure monumendiga. Nõukogude väed olid jõudnud Valka ja algas aastakümneid kestnud Nõukogude okupatsioon. Valga kõige tähtsam tänav. Kesktänav oli siis sellises olukorras, et puumajad olid põlenud, kivimajad olid varemetes. Mõni aastake hiljem, 1948, sai rängalt tulekahjus kannatada ka Valga linna üks sümboleid, säde teatrimaja.